Í dimmum skógi var stórt tré. Í trénu átti heima. Hver haldið hafi átt heima í trénu? Ugla. Sjáið þið hana? Já. Hún var svo glöð og kát, það var svo notalegt að eiga heima í þessu stóra og fína tré. En nú nótt, sjáið þið það ekki? Já. Hvað gerir hún á nóttunni? Veiðir mýs. Veiðir, horfir vel í kringum sig. En á daginn, þá sefur uglan. Hefur það búið til dag hérna? Já. Hvað gerir hún ekki mikið? Svona. Nú kom dagur. Sjáið þið ugluna? Já. Nei. Ég sé hana. Hún sofandi. Steinsofandi. Það var bara myrkur í holunni hennar. Hún getur ekki samband á. En einn góðan veðurdag, þegar uglan var steinsofandi, þá flutti nýr íbúi í tréð. Mús. Það var engispretta. Og engisprettunni þótti svo rosalega gaman að syngja á daginn. Veit einhver hvernig heyrist í engisprettu? Nei. Litla. Rosalega flott hjá ykkur. Alveg eins og ég hefði ímyndað mér. Þetta tumi engispretta. En haldið þið að uglan hafi verið ánægð með þetta? Nei, þessi hávaði. Ó, sjáu þið, hvernig líður uglunni? Þetta er annað rugl. Getur hún sofið? Nei. Ó, já, þetta er sofið. Og hún kom svona fram í holunni sinni og sagði við engisprettuna: Þú verður að hætta þessum hávaða. Ég get alls ekki sofið og þá get ég ekki veitt á nóttunni. Haldið engisprettan hafi hlustað á hana? Engisprettan hlustaði ekkert á hana. Henni fannst svo gaman að syngja að hún söng bara ennþá hærra. Ef við gerum það. Nú var uglan dálítið reið. Skammar engispretta sem vill ekki hlusta á mig þegar ég bið hana kurteislega. Hvernig er hún núna? Líður henni vel núna, uglunni? Nei. Er hún í góðu skapi? Hún er fokvond, nákvæmlega. Viltu bara gera svo vel að hætta þessum hávaða? Ó, ég er svo pirruð. Ég er svo pirruð. Nú skaltu hætta þessum hávaða eða bara. Haldið þið engisprettan hafi hlustað á hana? Nei. Hún hlustaði ekkert á hana. Það heyrðist bara, hvernig heyrðist? Nú var uglan að hugsa, því að uglur hugsa mjög mikið og henni datt ráð í hug. Það þýddi hvorki að biðja kurteislega og það þýddi alls ekki að vera pirraður og reiður. Svo að uglan, henni datt annað í hug. Hvernig líður henni núna, uglunni? Svona hissa. Hún sneri sig svona til hliðar og blikkaði engisprettina. Ó, kæra engispretta, sagði hún. Og engisprettan sneri sig strax að henni þegar hún talaði svona fallega. Þar sem að ég get með engu móti sofið fyrir þessum fagra söng, mætti ekki bjóða þér í heimsókn til mín. Ég get gefið þér te. Við myndir vilja koma í te til mín og þá get ég notið þessa fagra söngs ennþá betur.
Engisprettan var svo kát yfir því að hún loksins kynni uglana með einhver flotta söng. Og Engisprettan, hún flýtti sér að fara í holuna til uglunar. En þegar hún var komin inn, þá sagði, má ég ganga í bæinn? Uglan kallaði úr hólmi, komdu bara, gakk í bæinn. Og Engisprettan, hún gerði það, hún gekk í bæinn. En veitir hvað gerðist svo? Einu sinni, krakkar, í dimmum skógi var stórt og mikið tré. Í trénu átti heima ein ugla. Ha? Hvað varð Engisprettun? Áttu hún ekki heima í trénu líka? Er ég ekki að rugla eitthvað? Hvert fór hún? Heim. Fór hún heim? Hún borðaði Engisprettuna. Og hún bara borðaði hana. Já. Uss. Af hverju borðaði hún Engisprettuna? Af því að Engisprettan, hún vildi bara ekki þagna. Núna var uglan ekkert lengur syflis. Var það nokkuð? Nei. Var hún ekki bara kát og hress? Glöð eiga ein heima í trénu.